Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efnan. Bugün sizlerle bir sürprizim var. Hastayım. Takipçilerimden özür dilerim. Çok sık video çekemiyorum. Bugün sizlerle bir slime'ımı göstereceğim. Babamla zıp zıp hamur aldık. Önce babamın az tıraş köpüğünden sıktık. Sonra zıp zıp hamurunu koyduk. Karıştırdık. Sonra azar azar boraks koyduk. Boraks koyduk. Sonra yaptık, böyle oldu. Sonra elimize ama önce elinize yapışıyor. Sonra yapışmasın diye az zeytinyağı koyduk. İlk yaptığımızda sertti ama şimdi yumuşadı. Şimdi az oynayacağım. Uf, koptu. Kopma. Ne kadar sinirlisin Efnan? Hiç de öyle. Yeter mi? Yetmez. Kendim paraşüt slime yapacağım kendim. Şimdi sesi dinleyelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.